Маршо радионо йовзуьйту литературин дуьххьарлера «Нохчийн библиотека» цӀе йолу подкаст. Нохчийн яздархошка, керлачу авторийн кхолларалле ладогӀа таро хир ю шун хӀинца дуьйна. Студи чохь ю Димаева Лиза. Маршалла ду шуьга. Нохчийн яздархо, хьехархо, журналист хилла Хасаров ШаӀрани дуьнен чу ваьллера 1943-чу шарахь, Веданан кӀоштарчу Дашне-Веданахь ваьхна иза. Юккъера школа чекхъяьккхинчул тӀаьхьа ламан юьртабахаман институт чекхъяьккхира Хасаровс. Дашне-Веданарчу лоьмарши йолчу школехь хьехархочун болх бина цо. Иштта къахьегна кӀоштахь арахоьцучу «Керла дахар» газетехь а. Жимчохь дуьйна волавеллера ШаӀрани стихаш язъян. Дукха байташ ю цуьнан берашна аьлла язйина. 1991-чу шарахь дуьххьара зорбане елира цуьнан «Дашо хьоза» цӀе йолу берашна лерина поэмаш, балладаш, туьйранаш тӀехь долу кинишка. Оьрсийчоьнан а, Нохчийчоьнан а яздархойн союзан декъашхо а лаьттира Хасаров ШаӀрани. Иштта Веданан муниципал сий долу вахархо аьлла цӀе лелош а вара. Кхелхина байтанча 2020-чу шеран зазадоккху баттахь. Цул тӀаьхьа арахийтира ШаӀранин шиъ кинишка. КхидӀа шуна хезар ю Хасаров ШаӀранин байташ, цо ша дӀаешна хилларш а. Дуьренан илли. БӀаьстено хьестарца аьхна, аьхкено тӀехь суьрташ даьхна, баьццарчу дарийн почча хийца, аренаш дагахь ю хӀинца. Аьзнаш а декадеш зевне, цхьа бераш дӀахӀитти кевне, дерриге карла а даьлла, суна а хийтина лов аьлла. Дитташ тӀехь олхазарш дека, уьш сайга къамел деш хета. Байтамал хьайн хан ас эле, хьо сиха-сиха дӀаеле. Кхин дӀадерг ду хьуна дахар, бохуш соьга, тарлура хьо нахах. Билггала цхьа хӀума мелла, Ӏуьйре а ю айаелла. Гуьйрено илли ди дийна, суна шен хьалхарчу дийнах. Нийсархой доттагӀий лоьцуш, кӀентан кӀант ву деша воьдуш. Ширделла тӀулгаш. Цкъа пхьийха лаьттин чохь тап аьлла тийна. Тидамза Ӏуьллуш ду ширделла тӀулгаш. Ехий и кӀай мажош яц хӀинца дийна. Хиллачийн когашка хин дерниг гулдан. Воьдучу жимхас уьш ца леци бӀаьрга. Хьажа а ца сеци маршалла хатта. Аз доцчу маьхьарца кхайкхинчохь цаьрга шайн мара къевлина тӀулгаша латта. Шардеш син лекхий сатийсамийн гунаш, царна ша диннарг ди дуьнено суна. Текхош шен къахьонаш, марзонаш, хьунаш, некъаш а дехки цо сан даг чухула. Цу тӀулгийн дуккха а хир дара дийца. Дахаран йовха цӀе юха шайх лечча, вай дуьне ас царна герга озийра, дӀа а ца хийцира, саца а делла. Цуьнан а хир ду-кх сатийсамийн гунаш, хӀинца а кхачаза ирхенаш, лаьмнаш, ас хьеярх сайн дагалецамийн гӀунаш, ас дийша ца дитарх дийшина аьзнаш. Хасаров ШаӀрани. Ма даккхий хили вай, ма даккхий хили, даккхий ца хиларна кхоьруш вай и де. Дуьненна къар ца луш, бахьанаш лоьхуш, дегнашна тӀаьхьадити лайначу моьнаш. Вайна а яхъели буьйсанаш Ӏаьржа, тӀейогӀу Ӏуьйре а хӀинца вайх кхерда. Йицйи вай хийла юьхь, сибат и амат, вай юха схьайилли дахаран абат. Амма цо дуьйцур дац шен хаза туьйра, бацалахь и дор дац кхин когаш Ӏуьйра. Цунна тӀехь дуьненца нисдала Ӏемаш, вай юха дийр дац вай дина некъаш. Ма даккхий хили вай, ма даккхий хили, даккхий ца хиларна кхоьруш вай и де. Йицйи вай хийла юьхь, сибат и амат, вай юха схьайилли дахаран абат. Элпаша левар. ДӀабуьзий дашо малх, цӀийели суьйре, ларъечу бирзинахь шайн-шайн и Ӏуьйре. Цаьргала ца дуьйгӀи, ву эли мегар, хьовзийна тӀеюхи Хьасана кетар. Новкъахь и мацвели, кетар сов яьлла, вохвели, малвели, хьацар и даьлла. ЦӀе ели малхбалехь Ӏуьйранна стигала, кетар яц Хьасанехь, кхаллар ду хӀинца. Цергашна цергаш шен етталуш тӀедда, нехан нах белош шех вогӀу и ведда. Тахана яцара кетар хир новкъа, хӀунда и валалац нийса цу новкъа? А О ду моьттина, жимма галваьлла, чӀуг хилла хӀоьттина, О А ду аьлла. Ловзучу дуьнено само дӀаэцна, вай кица хилла цо нийса ца дешна. Дита цо хӀинца дерг йозанан Ӏинца, дац Хьасан лева элп дуьнен чохь хӀинца. Кхолам. КӀантана Ризван. Хьавзийна тӀехтеси, Ӏуьйрено тӀехтеси, хьавзийна шен зевне гӀера. ЗӀаьнарша ков дитти, диканаш тӀехӀитти, кхоламаш дӀабитича нехан. Амма сан дог лазий, кху дийно дог лазий, цӀеххьашха тешна бехк бина. Масане вели цхьаъ со холча хӀоьттина гина. Мила ву и динарг? Харцонца мотт бинарг, тӀекхаьчча салам луш лелларг. Цуьнах ма лай хили, латийна и сирник яггал бен доцчу дуьнена. Ӏуьйрено лазийна, дийно дог лазийна, гӀоьмаша куьйгаш сакъуьйлу. Ас дог дилдиллинчохь, ас ког билбиллинчохь, мокхачу лаьттах цӀий дуьйлу. Хала ду ваха. Со матто хьистина, чийхийна иштта, дукха нах гӀиртина тхан девнаш йиста. Тахана цуьнгара ледарло яьлла, доггӀуче и цхьа дош цо дӀа ца аьлла. Матто и беза бехк суна тӀе тоьтту, хьо воцург мила ву бехкениг хоьтту? Оьшшучу киртигехь само ца ярна, берриг бехк тӀететти оха цу дагна. Амма дац иза цу балхана реза. Сайна хила дийзи сан бехкана Ӏера. Кхолламийн духаршна вайн денош долуш, схьадогӀун дахар ду со гӀалат вохуш. Дахаро са дуу, дахар бу бала. Дахарна йовхо ю хӀоранна кана. Цо мотт, цо стаг дагах дӀахӀутту. Стаг дийнахь кхо са берг хуьлий дӀахӀутту. Вовшашна Ӏитталуш ирий и сенаш, вай хала йохуш ю дуьнен чу хенаш. Шех тарван гӀерта нах, хьийзаво наха, тӀаьхь-тӀаьхьа хала ду стагана ваха. Лаьмнашка. Олхазар доьдийца совгӀатна мас йожош, шун тӀулгийн тархаш де лаьмнаш. Акхае акхаро доьдийца чо божош, ша хедош акха шу Ӏаннаш. Ас шуьца хӀун дита? Ас шуна хӀун дита? Тахана шух къаьсташ сайн декхарна. Декъазчу кхолламо ямарчий летийна, хӀетте а доккха дуьш дахарх, юучу сискална суна коч хечийна, хӀинццалц цхьа да-нана дацарна. Шуьца ас дог дуьту, юхаван дош дуьту, сайна шу, шуна со эшарна. КӀант волчу цу кӀанта дай кӀезиг хестабеш, шен дахарх йо дена гӀовла. Дагна ма бала беш, я динна гӀала еш, цхьа дош а тоьш дай довха. Аьлла дош дети ду, алазниг деши ду, кхин мел дерш жоьпаш ду хеттаршна. Хабар. Хьан хабар кхечира хьастагӀа со волчу. Муха ду хоьтту ахь хӀинца вай цӀахь? ТӀеман цу шерашкахь хӀоьттинчохь холча, вай нана ДегӀаста йитира ахь. Шовданаш хӀинца а хийцанза керча, уьш муьйлуш цергаш а лехий Ӏа де. Дохк йоцчу хӀаваэхь лечаре кхерста, йоза деш дахаран жайнешна тӀе. Уьш даха хевшинчу мокхаза бердах, тӀулг огуш кадетташ и йоьдуш ю хан. Мичара эшалур бац мокхаза цуьнга, берд лакха бийларна кӀарглур ду Ӏин. Хууш ду дахар а къийсам буй изза, кӀаргдой цо шен маьӀна, айдо шен сий. Йиш йоций, гӀуллакхаш лар йоцуш диса, кханенна орцаха мел бевлла чин. Цу кепехь Ӏамина дара вай жимчохь, аьттонаш дӀатесна ца Ӏехо са. Цкъа маццах вай санна дега шовкъ хилла, тахана хьан духур ду вайшингалла. ХӀинца а хӀуьтту сом кханенна холча, тахане а тера ю нехачух са. Шу цхьаьна аз хезча, ойла а, дог а, безаме дӀахьовду селхане га. Цигахь ду сан ирс а, хир дуй те баьхна, шалшера дуьне а семан тӀехь шен. Цунна тӀехь жимма а гӀуллакх галдаьлча, мегар ца хиллера ву баха къе. ЛадоьгӀча дуккха нах хилла бу хьере, кхуьуьйтур долуш дац вай шен дуьхье. Барз боцуш кӀант вайна хьийзинчу нене ала дош ца хилла хӀара дуьне. Нускал. Баллада. Лам боьлхуш бӀаьстенан буса, корах чу хьаьжна нурс санна, лар юьтуш дегнаш чухула дӀадаха тап аьлла тата. Тийналла тӀаьхьега хадош, кӀантана езна йоӀ ялош, сан дагна дахар ца гилгаш, иштта ду нохчийчохь гӀиллакхаш. И нускал ша волччу доссий, яхь йолчу доттагӀчо кӀента, ерриг юрт юьхькӀайчу хӀоттий, нус хилла хьаьвзинчо керта. Нускал цӀа дуьгуш, некъ лоьцуш, машенаш ю новкъахь совцуш, хьан боху лаьмнашкахь лелла, бӀешерийн гӀиллакхаш ширделла. Ловзаргахь ву жима воккха, совгӀаташ ду керта дохуш, дуьне а хетало готта, йоӀаца кӀант хелха волуш. Маларш ду шуьнехь тӀех Ӏийна, даарша сетта ю пхьегӀаш, цхьаъ воллу цхьа совгӀат даккха, хаьхкина дин цӀа чу баккха. Сакъерар суьйренга даьлла, ловзаран тхьамда ву гӀоттуш, кирхьанна нур хилла даьгна, кӀайн нускал ду хи дан доккхуш. Хин тогӀехь даздеш бу пондар, керла нус хи эца кховдар, и хи ду хӀусаме кхелхарг, ирсана тӀаьххьара дезнарг. Аша ладуьйгӀира литературин нохчийн библиотека подкасте. Кху декъехь шуна хезира гуьйваьллачу байтанчин Хасаров ШаӀранин дахаран кхоллараллин агӀонаш, цо ша дӀаешна цуьнан байташ. Нагахь санна хӀара подкаст шаьш езаш тӀеэцнехь, дӀасаяржае хӀара. Язло тхан агӀонашка, комментарийшкахь хаийта, муьлхачу яздархочух лаьцна дийца луур дара шуна рогӀерчу подкастехь. Цу тӀехь ас дерзадо, Ӏодика йойла шу, диканца Дела хуьлда шу.